Soğuk Savaş döneminde Japonya'ya gönderilen Hiro Onoda, savaşın bittiğine inanmayarak tam 27 yıl boyunca Filipinler'deki bir ormanda saklandı. Tüm çağrılara rağmen bunun bir düşman tuzağı olduğunu sandı. Yalnız yaşadı, gizlendi, hayatta kaldı. Onu ikna etmek için sonunda eski komutanı bizzat ormana gönderildi. Onoda 1974'te üniforması hala sağlamken teslim oldu. Bu olay, savaş psikolojisinin ve göreve bağlılığın nedenle etkileyici olabileceğini gözler önüne seriyor. Bu kadar uzun süre gerçeği inkar eden başka biri duydun mu? Yorumlarda bizimle paylaş ve bu tarz bilgiler hoşuna gidiyorsa takip etmeyi unutma.